Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailinged itinagan nga Anselmo, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para iti De La Rosa family di Tailagan City, Isabela, from Ray De La Rosa. Datatay uning, nanay konsing, ken ti Jose ken Dulay family di Taasinggan, Pangasinan, from Veronica Dulay. Peralta family di Talunak, Malasiki, Pangasinan, from Mimi iti Taiwan. Ni Manang Daisy Iglesia ijay Riyadh, kastamat ti Iglesia, Gerina, Suyat, Alano, ken Cabrio family di Tabaggaw, Cagayan, from Ann Iglesia. Amin at tagabagabag from Ariel Timbresa. Kumusta kayo kano amin? Kasama ta ni Julius Castañeda, kanda Cyril, Jeff, Anthony, James, Geraldine, Fame, kan JR, kan amin a Castañeda family from Floresma, Castañeda. Ni Tatang Pilis Bautista from Angeline Bautista. Shout out iti pamilyak ijay Bayabo, Delphine Albano Isabela, ni Nestor Camungaw Jr., Rowena Camungaw from Weng Tungpalan. Happy birthday ka ni Mamang Justina Bonifacio. Kan shout out ka ni Papang George Bonifacio dita Hawaii from Joneth Bonifacio. Shout out ka ni Lerma Bayudan dita Hong Kong. Happy birthday Vladimir Acosta kan Erika Han Quizon di Tatabok, Kalinga from Auntie Zen. Shout out ka ni Chari Garcia, kastamatan ka ni Jules Abogado iti Taiwan. Shout out met ka dagiti kakabagyak iti Banawang Bantay, Ilocos Sur, lalo dagiti talo nga anak ko from Catherine Punzalan iti Hong Kong. Kastamatan ka ni Daisy Iglesia di Riyadh, kastamat dagiti family Iglesia, Gerinya, Suyat, Alano, kan Cabrio family di Tabaggaw, Cagayan, from Ann Iglesia. Advance happy wedding mat iti kabsat ko into no November 26 from Sheila 50 Sab. Kablao para kadagiti taga Guerrero nang runa ti Mayor Midita Dingras kan ti Abian family, Thailand family kan aminan adumdumngeg from Jovito Abian Senior ti Dingras. Ti family De La Rosa from Ray De La Rosa. Kumustamat ni Nieves Artizuela, Hazel Valdez, Mildred Bayangan, Rena, Rico, iti Hong Kong from Nieves Bautista. Kablao kadagiti kakabsat ko kan barkada, ti Manabok Burgos, kas kada Hudson, Makmak, Joel, Enoch, Nelson, Joseph, Enad, kan Dato family from Isagani Dato ti Saudi Arabia. Kastamat ang makablaawan ti Frihiliana family, lalo kan ni PO2 Covanson Frihiliana, kan Kaya family from Jose Frihiliana. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Anselmo. Dear Manang Emmy, Anselmo kunam kumalatan kanyak. Addaak ita dito'y Taiwan. Kat pag-aayat mi adang-danggan dito'y ti YouTube channel yo. Panagrik namin ngamin kat adda kami laang dita Pilipinas, babaan iti daytoy a drama. Jak ilibak manang nga idi kabambanwagak, daytoy a drama ti maysa kadagiti kadenggan mi ijay probinsya. Maysa pa'y ti Lady L channel a pagdengdenggan mi, taadda ijay daytay pagsarmingan, nga medyo adda nagbaliwan na. Saan akas daytoy a drama nga amin a musika ket iso ta isulatan. Naawis akmat a nagsurat manang tadamat kayat ko nga ibinglay kada kayo. Bareng makatulong mat kanyak daytoy nga aramidek. Amam kadya siya kung di karagsakan na lalaki dito'y lubong. Tanatong palin tarapap ko asi kati masawak, Mila. Anselmo. Sapay lang ko mata naragsak ka, biyag ko. Naragsakak.
Nang runak at naipaay mo tikid daw ko nga eng grande akasar. Talaga ngayon ka gumaak, tadi ka kaya tapaayan. Maminsan lang kami nadumdang itibiyag tatikasta. Iso nga impaay ko tikid daw mo ngayon grande akasar. Katagyamanak, Anselmo. Sapay la kumata-mata ginahin ti kinaragsakta, Mila. Basta may paay mo ti amin na kayat ko, sigurado dayta, Anselmo. Ngamin, ipaay ko mat amin akayat mo. Mila. Ay ayatan ka, Anselmo. Katsapay la kuma, tatong palam ti karim kanyak, asa anak to alumdaang iti dannam. Noon niya ti inkarik, iso taramidag. Tandaanam dayta, biyag ko. Oh, sa dino ti kayat mapagpasyaran, bakit? Kayat ko ti mapan ijimol, adamin kayat ko agatangan. Ha? Oo, apay anak lang at ka, Anselmo. Kuwang amin. Mga no... Ay... Noon niya, ada ka di parikot, Anselmo? Awan, Mila. Matlagayam. Oh, mapantaro doon apag iso, nakalukatan ti mall. Anya ngamin ti kayat mo agatangan na ya. Basta, maamuam to no datan ijay. Umay kan. Alang nga rodan. Mapantan, Mila. Nay, apay akas la aburido ka nga imay dito ibalay mi kan ni tatang mo, Anselmo. Nanang. Ay, una yan. Nagunaganday tapanagsan na ay anak ko. Ada parikot mo? Awan mo't kit di, Nanang. Ay, na anak ko, ibaga mo na niya timang burburibur ka. Saan ka akasta no awan parikot mo? Nanang. Kasapulak namin ti kwarta. Ha? Nay, an-anwam ti kwarta, anak ko. Ada pangaramatak, Nanang. Iso nga'y mayak dito eh. Tamang ibaga ako makada kayo kan ni tatang. Amo yung matanay bus ti urnong ko'y dinagkalay sa ak. Kasta ka, day. O, Nanang. Sapay la kong mata mapabuludan dak. Saan na bale? Tasukatak matla adagos, Nanang. Wow! Talaga napatagakan ka, Anselmo. Agasam ngay. Kinumpletom adagos dagitikid daw kong appliances para dito'y abangan ta. Imbagak matan kan, Camila. Amin na kayat mo. Ipaay ko. Basta ka ba alaklakit di? Agyaman ak, Anselmo. Ay, ayatan ka matunay. Mila? Saan ka nagbidot anak asawa kan ka? Idi pa'y laang. Amo kung nagpalinak anaragsak iti danam. Ay ayatan ka. Isong aramidak ta amin para kan ka. Kat kasitin ka rik. Saan ka alumdaang iti danak? Agyaman ak unay. Kat sapay la kumata iti mabiit. Makay patakter tamutan iti bukod ta abalay. Oh, apay Anselmo. Di mo kadi kayat amaadaan ta iti bukod abalay? Apay kiti nasaan? Kayat ko Ngamin, para mutla day ta iti masakbayan ti binukol ta pamilya. Pudno day ta, Anselmo. Iso akayat ko ti maaddaan iti bukod abalay.
Naasam iti material abanag ni Mila nga asawak manang Emmy. Tirigat na, no adda ti kayat na, rumbeng ama paadda dagos, taag pasugnod no saan ama pagustuhan. Gapo iti kasjay akababalin ti asawak, ad-addan ang nagsalukagak, tapno maipaay ko ti amin akayat na. Ngem uray pa'y nagkayod kalabawak, akas iti kuna dagiti dadduma, naaddaanak lata ka dagiti utang, gapo iti kinaesem ti asawak, iti material abanag. Agingga iti maysa nga aldaw. Dandan ni do atawanan nga agdandan nata kas agasawa. Nga maging gaita, agababang tapay lang iti daytoy nga apartment, Anselmo. Mila? Ingkarim nga agipatakder ta iti bukod ta balay. Ngam aging gaita katawan pay lang. Anya kamutin, di mo amo atong palan ti karim. Saan nga iti kasta, Mila? Amom nga aramidag ta amin tapno makaipatakder ta iti bukod ta balay. Apay nga ron nga aging gaita, kat adata pay lang dito nga agababang. Kasano? Kat dandan ni amin na sweldo, maibayad mo iti utang ta. Kat? Basol ko nga rod, no da utang ta arumbang abayadan? Basol ko? Awan timbagbaga kakasta, Mila. Tilaan kidawagkan ka, maawatan na kuma. Amom ngagsalsalo kagak. Iso apang nga asim, tadi ka kumamot agapura. Pang nga asim kuma. Nabayagan nga ibagbagami ka ni tatang mo, nga agpatakdar kayon iti bukod siya abalay dito'y solar tayo, tanalawa mo't, ngam di da kami mat nga min ikaskaso. Saan nga minakaskarina dayta, nanang? Apay asaan ngay, si kanto mo ti agtawid iti dayto'y apundar mi ka ni tatang mo no awan kamen, taadamat iti abroad ti kakaiso na akabsat mo. Anak ko, agpraktikal kayo kuma. Imbes agumatang kayo pailaang iti bukod jo adaga patakdaran nyo iti balay. Agipatakdar kayo kit din dito'y solar tayo. Makaminos kayo pay. Sana kaya't ni Mila dito ayan tayo, nanang. Ha? Nay, apay ka no, Anselmo? Apay, asaan akayat ti asawam, dito'y ayan tayo. Nanang, saan nyo kumatagidaksin ti naibagak? Pangasiyo kuma, saan kumamasair tirik na yo? Kasano, asaan amasair tirik nak ngay anak ko? Kat kastamot tinaamuak. Talaga ang makapasair itirik na. Taapay, asaan akayat ti asawam ti agnaed dito'y. Idinto taawan mo ti amu mi abasol mi kankwana. Palubusan na Anselmo, agabrodak. Kalahat sa mo dayta pangadang mo. Nauma kami nan itirigat. Iso akayat ko ti agabrod. Kayat ko ti bumaknang. Mila, saan mo't agapot agabrod kakat bumaknang kan ket? Ado dagiti agab-abrod ana isagmak. Diyak kaya ta maisagmak ka? Saan ka maisagmak? Pasaanak anang akasken ka. Anya, Jack, kunam, Mila. Nang kakunak?
Ay! Apay at panak ayop ka. Gapot aglablabos kan. Agasam tanengnang ko ng payan kanyak. Anya klase kang asawa. Tawagan nak pa itinengnang. Idinto talaga doon ti sakripisyo kan ka. Ayop ka, Anselmo. Pagbabawyam day ti apan ang kabil mo kanyak. Ah, Pagbabawyam! No kayat mo ang maurnos ti amin iti nagbaetan niyo, kasarita mo adya asawam, agpalawag ka. pinadas ko nanang. Ngam ko na taama na nga awan iji balayda ni Mila. Ha? Ngam amok nga da iji ni Mila nanang. Konsensyon lang taama na. Kat di na kaya ta makasaritak. Ay, Saan ko nga ingagaratin ang kabil ka ni Mila nanang? Jakla nalapdan ti bagik. Idi imbaga na anang nangak. ay, unay mo't ngaminan ti kasya pa nagsasao ni Mila. Nakaro, saan ang maaw-awatan ti ugali na? Gapo iti pan nakailawan ko anang kabil iti asawak, pinanawan nak manang Emmy. Tirigat na, awan man latiganwat dagiti dadakkel na amang tulong kanyak, tapno maurnos kumati amin iti nagbaetan mi nga agasawa. Nalaos ti babawi, gapo iti panang kabil ko iti asawak, ngem napasamaken ti amin. Saan na ka nagsardeng manang Emmy, kat danda ni inaldaw amap mapanak iti balayda, ngam talaga adinak kayat akasarita ti asawak. Aging gaan na amwak, anagabrod gayaman ni Mila. Saan apan nakibiyang anak ko? Ngem no kasjay asaan apulos ang nagpakadaken kan Mila. Ang mga nudinakan kayat ang makasarita. Pangasyo nanang. Saan kayo kumangagsaoy ti kasta? Anselmo, anak ko. Kaya't ko amaamuan. Nanya pagilyan tinapanan ni Mila, nanang. Ha? Apay, anya ti planom? Surutak ti asawak. Anya? Diyak kaya ta madadal ti estado mi, nanang. Isong aramidog ti amin tapno maamwak na niya pagilyan tinapanan ni Mila. Surutak ti asawak. Siya kun abis mo nga ina ni Anselmo ti imay abalayan. Imay kakadi mo tabalayan. Gapoy ti panagabrodan ni Mila nga anak ko. Jack ilibak abalayan. Basol ta anak mo tinapasamak abalayan. Ha? Abalayan. Imbaga kadikan ka ni Mila nga anak mo, no anya ti makagapo iti apada nga agasawa. Uray pa yan niya ti makagapo abalayan. Sana rumba nga kinabil ti anak mo, ti anak ko. Ha? Kinapudno na. Ginurak mo't kat ni Anselmo, gapo iti panangkabil na kan ni Mila. Ngam amok tag panunot. Iso adyak kinumpruntar na Anselmo. Maabalayan, pangaasim. Agsarita ta kumana imbag para ka dagiti ubing. Saan ko maasin ni dir ti aramiden ta ita? Agsarita ta kuma.
Ultimo dagiti nasingat agagayim mi ken ni Mila. Diyak ina makasarita iti nasayaat. Panagkunak. Talaga binilin na ida. Tapno saan da nga agsaoy ti may papankan ko na. Anyamot niya minanapan na kailawlawan ko anang kabil kan ko na. No diyak ko man nagpailuyos idi itiriknak. Saan kumamot ang napasamak ti kastoy? Ngam saan nakasumuko. Aramidag ti amin. Tapno makakala pa kiti impormasyon may papankan ni Mila. Saan nakasumuko? Darasot pa iti magna. Tapno makasangputa ko ni Jibalay. Sigurado kayo kadi, nanang? Mismo, ati ama ni Mila tinangibaga kanyak, nga ijay Taiwan tinapanan ti asawam. Nanang? Tilaang ay anti adat na. Di nakanumot amo no sa dino abanda ijay Taiwan, ta saan pa ikanumot akimuntaken ko ana di asawam. No kastangaran, mapanak mo't ijay nanang. Anya, ngam Anselmo. Pasensya kayo nanang, ngam saan ta ka malapdan. Sana mabaling nga agmatidaraklatan ditoy. Masapul nga daaramidag tapno makasaritak ta asawak. Masapul nga agtignayak, nanang. Sa pulok ti asawak, dayta ti kang runaan arantak nga imay dito'y Taiwan manang Emi. Ngem aging ga ita, jakpay laam mo no sa dino ti ayan na dito'y. Ado kadagiti nagayam kon dito'y ti mangibagbaga, nga amangan no saan adito'y tinapanan na. Nga amangan no saan kano apud no ti imbaga ti amana. Nang runa kat saan mo't kanon ang makasarsarita ni nanang ko, ti katugangak. Aklonek ang nasakit tinapasamak manang Emi. Ngamaan niya nga rod, adda ditan. Jakmot kaya't asayangan ti kaadakon ditoy. Iso nga ingkadeng ko asaya atak ti agtrabaho, tapno makaurnungak. Katno bilang mangag ni Mila daytoy nga imbinlay ko, sapay lakuma, taikanak iti gundaway. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, Anselmo. Pagayam nga Anselmo, narigat ti sitwasyon mo. Taamom, adda kinapudno na ti ibagbagaken ka dagiti nagayam mo dita. Tano talaga nga adda dita ni Mila. Imposible mo't nga aging ga ita, kat saan pa'y lang nga ammo ti amana. May sapay anakaskas daaw, kat no apay asaanan akasarsarita ti katugangam ti inam. Makapaladingit pagayam ko, ngam daytoy ti makunak. Husto ti pangaddeng mo, nga agtrabaho ka iti nasayaat, kabayatan ti kaaddam dita, tapno awan ti masayang apanawan mo. Di ka agdanag, tamamati ak, adumteng matlaang ti gundaway, amakita, ken makasarita maanaimbag ni Mila. Saan ka amapukawan itinamnama, pagayam ko. Alakastan, kat agyaman ak, iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.
Pagiti naglabas asaan kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan aroni, nga iti agdama, kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti family Abalos dita Kamarin Caloocan from Arlene Abalos, ni Adriel Selvor dita Taiwan from Bacarra, Ilocos Norte, dala Arnie, Emmy, Annalyn, Cynthia, Montero Candaileg family dita Saguday, Quirino from Vilma Daileg, ni Comare Masbus dita Cyprus from Bagulin, La Union. Shout out mat ka ni Emma Cardenas dita Hong Kong, ti Barnacha, Tamayo, Yadaw, Kabasal and Lanas family. Kang runaan kanila kay ko ni June Lanas kan anak ko ani John Clifford dita Minabang, Ilagan City, Isabela from Maricel Varnacha. Sister ko ani Lilia Asuncion Mendoza dita United Arab Emirates kan Asuncion family dita Cabatuan, Isabela from Jeremy Asuncion. Happy birthday kanila kay ko Freddy Sotelo inton December 1 kan kablaaw kadagiti dua nga anak ko from Villa Valley dita Urdaneta, Pangasinan from Aritao, Nueva Vizcaya. Ni tatay ko Elmer Laed, stepmother ko ni Cherry Laed, ijay San Juan, nilakay ko Rambo Adorable, kan katugangak Dimas kan Gina Adorable, kan ipag ko Rona Adorable Lopez from Hazel Adorable. Ni Jenny sa Jay Lantau Islands, Hong Kong from Vina Marcelo Vlogs. Kadagiti amin nakaduak iti trabaho, da Hazel, Diane, Roel, Florenda, Marilyn, Lizelle can Lorraine from Shands Padilla. Shout out mat ni Baby Moke, ni Ann Gutierrez dita Kuwait, ni Jen Peblo dita New Taipei, Taiwan, ni Apong Maria dita Terrero, ni Manang Rita Lomboy from Virginia, Madrid. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ronnie. Dear Manang Emmy, Ronnie latan ti awag mo kanyak, iti agdama kat adaak dito'y Macau. Saan adito'y ti umuna a lugar nga ayan ko manang, ngam kinay kayat kun ti immakar, tapno makaliklikak laeng iti sigurado apakaisagmakan. Kinapudno na manang, no saan laeng akastoy ti sitwasyon ita, kayat ko ti umakar iti sabali apagilyan. Ngam gapo nga rod iti pandemya, an-anusan kanagan anadaklatan ditoy. Adapadas ko iti damo a lugar nga ayan ko manang, kat iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Takayat ko mat ti makaibati iti leksyon, nang runa kadagiti padak nga agsaksakripisyo dito'y balasiw taaw. Rugyak ti agsalaysay manang, idi kasangsangpet ko iti damo a lugar anapanak. Ngam pangaasim ko ma, tadi mundak dakamaten no sa dino. I hope you understand all the things I told you, Lonnie. Yes, madam. I understand. As I said, you will sleep there. Ito tudo natin bodega da.
Yes, madam. You start working 6 a.m. I don't like lazy people. You understand? Yes, madam. By the way, give me your documents. What? But why, madam? I want to be sure that you will do nothing stupid while you are working here. So give me your documents. But, No excuses, Lonnie. Just give me your documents or you leave my house. madam, Come on, give it to me. Don't make me angry. You don't want me if I'm angry. Give me your documents. Si kagayam ti kabarbaro ang hardinero ti pamilya Ching. Siyak ni Veron. Syakmat ni Ronnie. Maragsa ka na kamakamamukan ka, kabayan. Aganad ka kadagiti amom. At dan sa samsamantong dagita. Ha? Sumagmamanon a kailyan tayo tinaglibas manipod kadakwada. Kalpasan anaala dati passport da. Anya ti kaya't mo asawan, Veron. Nauyong dagiti agasawa Ching. Di lalaki, manyakis pay. Anya? Day tatiag paiso. Jay naudi ababa unanda Pilipina. Dandanin na Ramos. Naimbaglaangan, tasan anatuloy. Anya? Apay asa na nag-report? Adda tayo dito'y sa bali a pagilyan. Saan tayo basta makapag-report ka dagiti otoridad dito'y. Nang runa no saan alegal ti ipapantayo dito'y. Si Kangay, legal ka kadi? Ay sus, iti kasta reaksyon mo, amuklatan. Tinasayaat, urnusem ti amin a dokumentom, kabayatan ti kaadam ditoy. Iti kasta, saan ka maisagmak? Saan da kapag danagan dito'y tatang? Okay akmat dito'y. Sigurado ka, anak. At ang amin na pasamak dito'y Pilipinas, Carl. Nga anya, tatang? Dagiti dadto ma-recruit yan ang recruit ka. Ang reklamo da. Anya? Apay, tatang? Ay, naanak ka. Kat nupokos mo't kayam di agency aday jay. Pudno ka ba ulanda dagi patulot iti tao dita ngum saan ka rumot alegal. Tatang? Iso nagdanag ang iti nagwaras sa adamag. Si kaadagos tinapanunot kaw, anak kaw. Saan da kapag danagan ko nakmet, tatang? Natalgada ka nakadanon dito'y. Kadi ka agdanag tagan nadak. Siguradwak day ta. This money is for you, Lonnie. Huh? But why, madam? Why are you giving me money? Gift. A gift for you. Huh? I cannot understand, madam. It's not my birthday or anything. But why are you giving me gift? Because I want to. Come on. Get it, Lonnie. I'm sorry, madam. I can't accept that. As I've said, there's no reason for me to accept that gift. Oh. Okay. It's up to you. If you don't want it, it's okay. But I'm sure one day you will accept my gift. That's for sure, Lonnie.
Nasdaawak iti kasjay nga imbaga kanyak ti amok a babae manang Emmy. Gamjaklatan ing kaskaso day di anapasamak. Kalpasan ti 2 bulan, akaadak iti ayan ti pamilya a nagtrabahuak, naamam mo ni Mr. Ching. Madlaw a nauyong, ken kanayon nga agungunget. Jak amuno anya ti negosyo da, takada 3 bulan santo agawid ti amok a lalaki. Ngam awanan ti bibiyang ko, tatikayat ko ket agtrabaho ak. Nagtantana nga iti kaadak iti pagtaengan ti pamilya a nagpaayak manang Emmy. Tati kanayon a pampanunutek, ket ti imbalaag kanyak ti babaunan ti kaarubada. Agingga iti maysa nga aldaw. I want you to give me a massage, Lonnie. What? Madam, I think it's not appropriate for me giving you a massage. Why not? You are working for me. You should follow anything I tell you. I know that, madam, but I'm shy. Oh, come on, Lonnie. Don't be shy. Just give me a massage so I can relax. I'm sorry, madam. I will do anything, but not that. As I've said, it's not proper, and I'm shy. Don't be shy. It's just the 2 of us here. Nobody but us. That's why I can't do it, madam. I'm sorry. I just can't do it. Sa balin day ta mapaspasama ka. Madlaw ti iwas ti amo ka babae. Adda pa nagkurso na na kanyak. Narigatan, ang mga nupalpalabugan nakmat. Sana rumbang nga pasisira pak iti idijaya na kanya kakwarta. Tanong mailibsungak. Ang mga nudjakon makaawit asi kakarad ka di Pilipinas. Sapay na uyong ta asawa na. Pudnoan na minsan pailangan nga nakasaritak, manipod nagpaayak ditoy. Nga marik nakasabalit ugalit asawa na. Panagkunak kat nakasagana dahi pumatay ng maagrabyado. Iso arumbag lang agan nadak. Diyak kayat ti maisagma. Lonnie, where are you? Huh? Lonnie! Ay ayaban nakmanin ni madam. Apay man nga ta. Lonnie! Where are you? Mapanak na tanita yan na. Narigat no diyak nagpakita kan kuha na. Ngam agan nadak. I'm fixing our bedroom. I cannot move the cabinet. Madam? Come, help me move our cabinet so I can fix our room. Just move the cabinet, madam? Nothing else? Nothing else. Just move the cabinet. Oh. Why are you so nervous, Lonnie? Just keep calm. I will not hurt you. Madam? Come on, Lonnie. Help me move the cabinet so I can fix our room. Come on. Yes, madam. Good boy. Don't worry. I will give you something in return. Huh? What is that, madam? I will give you back your documents if you do whatever I want. Is that true, madam? Yes, Lonnie, I promise. I'll give you back your documents.
Just do anything I tell you. I was right about you, Ronnie. You're really great. This is wrong, madam. This is not right. Come on. I know you like me too. I know you like what happened between us. Don't you worry. No one will know about this. My husband will kill you if he'll find out. What? Yes, my husband loved me so much, and he will do anything for me. But if he finds out about this, he will kill you. Madam, where are my documents? Why are you asking? You promised me that you'll give me back my documents. After getting back your documents, you're leaving? Huh? I will still keep your documents, so you will not leave me, Lonnie. What? I don't want you to leave me, so I'm sorry. I will still keep your documents. Amok anadagsan a basol, kan talagamot asaan a maiparbeng ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam nalabit aga po itigagar ko, a maala kon dagiti documents ko, immanugot aklatan iti amin akayat ti amok a babae. Ngam kalpasan na, nalaos ti babawik, tasaan at tinungpal ni Madam ti Inkarina, iso nga awan tinaaramidak. Manipud idin, sinipsiputak ti amin at tignay ni Madam. May sa tirantak manang Emmy, ti maalakon dagiti documents ko. Kalpasan na, aglibasak meten iti pagpapaayak. Makaamuditan no sa dino ti papanak. Kabayatan apalpaliiwak ti amok a babae, rinugyak meten tinagdamdamag ka ni Veron, no anya ti rumbeng nga aramidak. Insurat ko ti contact number ti makatulong kan karoni. Ti kagdanag. Ibagamlaeng kan kwa na asyak tinang ibagakan ka. Maipapankan kwa na. Sigurado at tulungan na ka. Agyaman ak Veron. Naimbaglaangan tanda ka. Dakla tulungan na mamu ka. Awan na nyaman na, Ronnie. Ti kadiamom a babae tinang ilamang iti documents mo? Uwan, Veron. Adapay may sanadlaw ko. Manipod nagpaayak ditoy. Talo aging gatupat nga aldaw lang ti kada ti amo ka lalaki. Kalpasan ti kada talo bulan. Anya aya ti trabaho ti amom a lalaki, Ronnie. Diyak mo, Veron. Diyak mat kaya tagdamag. Tama nga naan niya ki di ti panunutan da. May salang tinadlaw ko. Nauyong ti amo ka lalaki. Mamati ak akabailan na tagdangran. Sigurado day ta. Naibagak matankan ka ti dandani pan nakaramos ti kailyan tayo a Pilipina ang nagpaay kadakwada. Saan na yo? Wen Veron, iso asyak. Kaya't kumutintag libas manipod kadakwada.
Nga masapo lang maalak nga umuna dagiti documents ko. Nga inlamang ti amok a babae. Amangan no umakara kita amo, tatang. Apay anak kaw, nauyong ka di ti amaw. Awan pa'y makatawon ti katam kadakwada. Ko. Saan mo, tatang? Ayos mo ti amok. Nga medyo kuripot na lang amin. Atya? Nga madaw makarak, tatang. Dakdakkel ti sweldo. Kastaya. Wan, tatang. Nalaklak ka makaurnungak no dakdakkel ti sweldok. Iso nga umakarak ita amo. Naimbag no palubusan da kadagiti amo, katatan sa kontrata pinirmaam kadakwada nga imbagam iti sanaya. Kwa, tatang. Nakasaritak idan. Imanugot damit. Kastaya. Wan, tatang. Alang araw din, tatang. Putdo kunti saritaan tayo, Tamasapol ngamin nagtrabaho akon. Malangar anak kaw, aganad ka kanayon dita. Wan, tatang. Bye. Pasensya kan, tatang. Masapol nga agulbudak kan ka. Tapnosan kang agdanag may papankanyak. Masapol nga ituloy ko matasiputan ti hamok ka babae. Masapol ang maala kong dagiti documents ko nga inlamang na. I'm beginning to like you more, Lonnie. You don't hesitate to do things I want you to do now. Not like before. I realize that I need those money you're giving me, madam. Oh, you Filipinos, you always like money. There is only one thing that is important to you Filipinos. Money. That's not true, madam. There are also Filipinos who don't care about money. Oh, I don't believe you, Lonnie. Madam. I already known many of you. Nothing is important but money. Always money. But don't worry. I will keep your money because I really like you, Lonnie. I like you more than my husband. Darasag tagsukahan dito silid na, madam. Bayat ti kadana iti banyong agdigdigos. Masapo lang masaraka kung dagiti documents ko. Ngayon lamang na. Diyos ko, makita ko man ti sapsapulag. Diyak kahit agnanayo na mailumlum iti basol iti dayto a lugar. Diyak lakid. Iso dayto yan. Inlaok na gayam dito ayan dagiti libro ang nakasalansan dito silid da ita asawa na. Alaal kong dagiti documents ko. Kalpasan na. Isimpak mo't lang dagiti adda dito Apama na maisimpak dagito Darasot mo't aglibas. Pumanaw ako na. Sakbay ang may sagmakak gapo iti amok a babae.
Ginundawayak nga rod day di akan ito, manang Emmy. Apaman anasarakak dagiti documents ko, dinardaras ko matan ti pimanaw iti balay dagiti amok. Kat sinarak ko ti tao nga imbaga ni Veron a makatulong kanyak. May samot laeng a Pilipina dayjay manang. Kat nalaos ti panagyaman ko, tadinak binaybayan. Insalaysay ko kenkwana ti amin, ken siniguradok met nga awan ti dakes nga inaramid ko iti balay ti amok. Awan ti tinakaw ko nga uray sentimo. Tilaeng nadagsen a basol ko, ket ti panang tutup ko iti amok a babae. Tinadakamat a tao metlaeng tinangtulong kanyak, isu nga dak ita dito'y Macau nga agtrab-trabaho. Ken tultulungan nakmetlaeng, tapno maisimpak ti papeles ko, ket agbalinen aligal ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Amok ang nagbidutak iti kaaddak iti balay ti sigud nga amok manang. Gapuket nga rod iti panang tutup ko kenkwana. Ngem mamati kayo man wenno saan, pagbabawyan ken ikidkidawak iti pammakawan ti nagbasulak. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Ronnie. Pagayam a Ronnie, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno a pakaadawan iti adal ti pakasaritaam pagayam ko. Saan mo laeng anailanad iti surat mo, no addan asawam anapanawam dito'y pagilyan. Ngem ti dayawag ken ka, isu ti kunam a pagbababawyan, ken ikidkidawam iti pammakawan ti nagbasulam. Kat ibalakad ko met, ano dumteng ti kanito, a maikan ka iti kanito nga agtrabaho, iti sabali a pagilyan, di mon palabasen, taawan ti makaam mo, no anyakit di ti pampanunutan ti sigud nga amom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Maintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.